طريف اللاذقية 14-2015. Сирийские правительственные войска использовали недавно полученные российские военные самолеты для бомбардировок позиций боевиков Исламского государства в провинции Алеппо. Передают агентство Рейтер, ссылаясь на сирийский центр по соблюдению. الطيران الروسي الله أكبر طيران حرب روسي يقوم باستخدام أسلحة جديدة في سوريا الله أكبر قصف مقر لواء صقور الجبل من قبل الطيران الروسي قصف من الطيران الروسي على معسكرات تدريب لواء صقور الجبل